życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Niech wystąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał.
masz dla mnie. Nie chcę się chować, nie chcę się chować, lecz w Tobie skryć. W cieniu Twym, Panie, chcę iść. Święty, potężny jesteś, Panie. Możemy stać dzięki łasce, nie dzięki nam samym. O, święty, potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać dzięki łasce. Dzięki nam samym. You are holy, Lord. You are holy. Jesteś święty, Panie. You are holy, Lord. You are holy. You are holy. You are holy, Jesus Christ. You are holy, Lord. You are holy. You are holy, you are holy. You are Savior, Lord. You are Savior, Panie. You are Savior, you are Savior. You are holy, Lord. You are holy, you are holy, you are holy. You are Savior, Lord. You are Savior. You are Savior. You are Savior. You are Lover, Lord. You are Lover. You are Lover. You are loving. Jesteś miłością. You are healer, Lord. You are healer. Jesteś uzdrowicielem. You are healer. You are healer. Draw me closer. Przyciągnij mnie do siebie. Dear Lord. Drogi Panie. Draw me closer, dear Lord. Przyciągnij mnie jeszcze bliżej. So that I may love you. Żebym Cię kochał. So that I may love you. Lord, I want to love you. Panie, chcę Cię kochać. You are glory and honor. Twoją chwałę i cześć. You are glory and honor. Tobie chwała i cześć. And your majesty. I majestat.
Touch my hand. Dotknij mojego serca. Dear Lord, drogi Panie. So that I may touch you. Żebym mógł Cię dotknąć. Let's put our hand. So that I may touch you. Żebym Cię mógł dotknąć. Lord, I want to Panie, chcę Cię dotknąć. You are glory, Twoją chwałę and honor. I cześć. You are glory, Twoją chwałę and honor. I cześć. And your majesty. I Twój majestat. Touch my eyes. Dotknij moich oczu. Dear Lord. Drogi Panie. Touch my eyes. Dotknij moich oczu, drogi Panie. So that I may see you. Żebym Cię widział. So that I may see you. Żebym Cię widział. Lord, I want Panie, to see chcę Cię you. Widzieć. You are glory and honor. I cześć. You are glory and honor. I cześć. And your majesty. I Twój majestat. Touch my heart. Dotknij mojego serca. Dear Lord. Drogi Panie. Touch my heart. Dotknij mojego serca, Lord. Drogi Panie. So that I may love you. Żebym mógł Cię kochać. So that I may love you. Lord, I want kochać, to Panie, love you. You are glory and honor. You are glory and honor. And your majesty. And the Lord from the altar will be touching your entire being, touching your heart, touching everything of you. A Pan z ołtarza będzie Cię dotykał całego Ciebie, całego Twojego wnętrza, wszystkiego, just czym jesteś. Look at him as tylko he looks at you. Patruj się w Niego, a On patrzy na Ciebie. And he says, I'm the bread of your life. I on mówi, jestem chlebem Twojego życia. The whole of this room is filled with the glory of God. I całe to miejsce napełnione jest chwałą Bożą. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for loving me. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for loving me. You went to Calvary.
tam na Golgocie. And there you died for me. Umarłeś za mnie. Thank you, Lord, dzięki Ci, for loving me. Że kochasz mnie. You went to Calvary. Tam na Golgocie. And there you died for me. Thank you, Lord, dzięki Ci, for loving me. Że kochasz you look at mnie. Jesus. Patrzysz na Jezusa. Going to Calvary. Który idzie na Kalwarię. Taking all your sins. Niesie wszystkie Twoje grzechy. Taking all your curses. Wszystkie Twoje przekleństwa. All your sicknesses. I choroby. All your tortures. I wszystkie Twoje męki. And on the cross he says. I na krzyżu mówi. It's finished. Wykonało się. I have rescued you. I have set you free. Ocaliłem Cię i uwolniłem. And we went as we ask him to breathe in us. I prosimy we just say, go, we receive the Holy Spirit tchnął from him. Na nas i chcemy przyjąć od niego jego and ducha. Say, Holy Spirit, I invite you. Powiedz Duchu Święty, zapraszam cię, witam cię. From my Father and from Jesus, come Holy Spirit into od my life. Od mojego Ojca i od Jezusa przyjdź Duchu Święty do mojego życia. And as you say it with faith, a kiedy wypowiadasz to z wiarą, breathe the wind that makes you fresh. To oddychaj tym powietrzem, tym wiatrem, który cię odświeża. His healing power and transforming moc jego power. Uzdrowienia i moc jego przemiany. Believe and know that the Holy Spirit uwierz is wierz, the gift of God moving in you. Duch Święty jest darem Boga, który porusza się w tobie. With a healing fire, with shaping you, jest to delivering ogień uzdrowienia, który cię kształtuje i uwalnia and it's i daje not for ci you pokój alone. I nie jest to tylko dla ciebie. For you, your family and również others. Dla twojej rodziny i dla wszystkich wokół ciebie. Jesus, as you are moving into us, the Holy Spirit, as you move into us, we pray that you remove anger, you remove fear. Duchu Święty, który poruszasz się w nas, modlimy się, żebyś usunął złość i lęk. You clean our breathing system. Byś oczyścił nasze płuca, nasz system oddechowy, żebyś oczyścił nasze serca. And release your healing fire uwolnij in moc everything in our abdomen. Swojego uzdrowienia w naszym brzuchu.
Anointings fall on me. Namaszczenie spływa na mnie. Anointings fall on me. May the power of the Holy Spirit fall on me. Niech moc Ducha Świętego spłynie na mnie. Anointings fall on me. Namaszczenie spływa na mnie. Blessings fall on me. Błogosławieństwo spływa na mnie. Blessings fall on me. Błogosławieństwo spływa May na mnie. May the power of the Holy Spirit Niech fall moc on Ducha me. Świętego spłynie na mnie. Blessings fall on me. Błogosławieństwa spływają na mnie. Loving fall on me. Miłość spływa na mnie. Loving fall on me. Miłość spływa May na the mnie. Power of the Holy Spirit Niech moc fall Ducha on Świętego me. Spłynie na mnie. Anointings fall on me. Namaszczenie spływa na mnie. Receive the anointing Przyjmij power of the Holy Spirit. Moc namaszczenia Ducha Świętego. Yes, moving us, Holy Spirit. Poruszaj się w nas, Duchu Święty. And we'll experience you as a doświadczymy rain, Ciebie jako deszczu. Of your power i promienie Twojej mocy będą w nas, z nas wychodzić. Yes, moving us. We need Poruszaj more się w nas, more potrzebujemy więcej Twojej mocy. Rivers of life moving Rzeki us. Życia przepływają przez Rivers nas. Of your peace. Rzeki Twojego pokoju. And everywhere you touch, we'll be healed. A wszędzie, gdzie dotykasz, jesteśmy uzdrawiani. Yes, all those blockages in the lungs. Wszystkie blokady w płucach. Come out. Niech wyjdą. We praise, we adore, we glorify our God. Wielbimy, adorujemy i wywyższamy naszego Boga. And you start speaking to Jesus Christ. I zacznij mówić do Jezusa Chrystusa. We're going to say a prayer. Wypowiemy teraz modlitwę. That was said by Joshua. Tą, którą powiedział Jozue. The people of God could not cross to Lud the promised Boży land. Nie potrafił przejść do ziemi obiecanej. They could not reach their destiny. Nie potrafili dojść do miejsca swojego przeznaczenia. They were led by Moses, prowadził ich Mojżesz and somewhere they stopped. I w którymś momencie zatrzymali się, Because Moses doubted. Ponieważ Mojżesz zaczął wątpić. And instead of him leading, I zamiast ich prowadzić, other people, posłał innych ludzi, who came and told him, którzy wrócili i powiedzieli mu, giants in front, że widzieli gigantów przed sobą and because of fear,
I ze względu na lęk nie mógł iść Mojżesz do przodu i utracił swoje przeznaczenie. A my chcemy iść do przodu, nie chcemy utracić swojego przeznaczenia. A wiele rzeczy staje nam na drodze. Choroby, grzechy, wątpliwości. To wszystko nie pozwala nam dorastać w świętości. Nawet nasz ziemski wzrost ekonomiczny, na jego drodze również są blokady, blokady w naszym umyśle. To, co blokuje naszą radość. I wydaje nam się, że nie odnosimy sukcesów. Chcemy teraz przełamać mury. And Jesus will break the walls. A Jezus te mury przełamie. We shall be calling upon him. A my będziemy go wzywać 7 razy. Because when Joshua came, bo kiedy Jozue przyszedł, he decided he was going to run around the wall 7 times. Zdecydował, że obiegnie mury 7 razy. And as they ran the 7th time, a kiedy biegli 7 raz, the wall that was breaking them collapsed. Ten mur, który ich zatrzymywał, upadł. So everything you've been seeing on your way, blocking you, wszystko, co widzisz na swojej drodze, że cię blokuje, blokuje twoją radość, miłość w rodzinie, blokuje wzrost ekonomiczny, wzrost duchowy, twoją naukę, twoje małżeństwo, twój wzrost jako dziecka, your continuous knowledge an experience of God in your life, który blokuje ci wzrastanie w poznaniu Boga. Any powers that have been disturbing your life, moc, która zakłóca twoje życie. Today, dzisiaj the Lord wants to break Pan all those bondages, przełamać all those wszystkie te blokady i więzy. And we want to pray, want to i my chcemy się modlić, chcemy się wstawiać. So Jesus asks you, i dlatego Jezus prosi cię. I dlatego Jezus pyta cię, co chcesz, żebym dla ciebie uczynił. And as a community, as a family of jako God, wspólnota i rodzina Boża, we'll be talking louder than będziemy głośno wypowiadać, czego, jakie blokady ma złamać w naszym życiu. We shall not whisper, we'll be talking. Nie będziemy szeptać, tylko mówić głośno. And how we want also our town, our family, jak chcemy, our life żeby to be, wyzwolił naszą our schools, rodzinę, our nasze miasto, nasze szkoły, the world, cały świat. We want to walk into the destiny of being jak holy people. Mamy dojść do naszego przeznaczenia, że będziemy ludem świętym? Co chcesz, żebym zrobił dla ciebie, mówi Pan, i chcę, żebyś mu głośno powiedział, co ma dla ciebie zrobić. And every time you finish, a I'll za be każdym the name razem, Jesus, and then kiedy skończycie się modlić, ja wypowiem imię Jezus. When I say number one, then you shout Jesus. Kiedy when ja I say number two, you shout numer Jesus. Jeden, we'll go step by step. Kiedy powiem numer jeden, wy zaczniecie krzyczeć Jezus. Kiedy powiem numer dwa, zaczniecie krzyczeć Jezus. I będziemy tak szli krok po kroku. Until we reach seven, when we make aż a summary, dojdziemy do numeru 7. And we take our faith, believing i that the walls have been broken. Podsumujemy wszystko i z wiarą będziemy trwać w przekonaniu, że mury padają. Various blockages, various różne blokady, things that prevent us from różne rzeczy, które nie pozwalają nam doświadczać Jezusa jako tego, który nas kocha i miłuje. Wszystkie blokady fizyczne, wszystkie choroby, grzech, problemy psychologiczne, depresja. Sins that have been hanging in us. Grzechy, które nieustannie popełniamy. Want to break through now. Chcemy się przez to przełamać.
Holy Spirit, reveal in Duchu Święty, objaw nam, what to upset you, co mamy Ci powiedzieć i jak to powiedzieć. Free us from shyness, uwolni nas od wstydu. For only you, to you we can speak openly. Żebyśmy umieli mówić do Ciebie otwarcie. Start talking to Jesus. You are zacznij allowed to speak loud. Do Jezusa. Not too loud, but speak loud. Nie cicho, ale głośno. Zacznij mówić, czego pragniesz. Yes, Lord Jesus, I bring to you tak, Panie Jezu, all your people. There are so many chains that have been tying them in ludzi, every day of their lives, from the very beginning, they were in the mother's womb. You know everything where Panie, that was blocking wiesz, them, all the chains, all the bondages. We give you glory and worship you. We believe, and in the name of Jesus Christ, I break all those chains that have been disturbing God's people from growing into sanctity, from growing into healthy, from spiritual growth, from physical growth and from health, economic growth and from growing into joy. Everything that has been disturbing them, we break that in Jesus' name. Jesus, you are Lord, you are our Savior. And we say, number one, speak to Jesus again. Mów do Jezusa znowu. That conversation. Wróć open do rozmowy heart z Nim. Otwórz swoje serce przed he's Nim. Looking at you and he's On listening. Patrzy na Ciebie i słucha. With the heart of compassion, with the eyes sercem of mercy, współczującym i oczami miłosierdzia. I thank you, Lord, and glorify you for the gift of every family here present, for the gift of this nation, for the gift of the leaders, for the gift of spiritual leaders, for the gift of political leaders, for the gift of families of children, a gift of faith, for your deliverance, for allowing all of us to worship you and to praise you every day, for all those who preach to us, for all those who baptized them, for all the doctors, for all the police, for people who are all caring in everyday life, that these your children will continue to grow in good health, in spiritual power, and also to continue to be blessed as your children, for the protection you have always given them through various people, the medicines they receive, and for delivering them and for protecting them against attack of the devil. And we, in the name of Jesus Christ, we break every power that has been hindering them from growing into holiness and from growing healthy, and every power that have blocked their mind to disturb them. Every sickness that has been declared that it's thought to be incurable, we break the power of that sickness because Jesus is Lord, and there's nothing impossible when Jesus, you are with us, and you tell us peace, and we receive your peace, and we thank you, Lord, for that peace and empowerment of your Holy Spirit. We give you glory, we worship you. Thank you for loving us. Thank you for protecting us. And we say, number two, Jesus. Speak to Jesus again. Mów do Jezusa znowu. You don't have to always ask him. You can also thank him. Nie musisz you can go cały praise czas him. Prosić. You can give him all możesz wonderful dziękować. Names that you want to możesz call nadawać him. My refuge, piękne my rock, imiona. My savior, my lover, my peace. Mój umiłowany, mój pokój, moje schronienie. As you look at him, what did you call him? A kiedy patrzysz na niego, jakie imię chcesz mu dać? What description of him jak do you go give? Nazwiesz? Jak go określisz? You bring to him members of your families. Przyprowadź do niego członków swoich rodzin, żeby on ich dotykał. Wherever they are, he is in touch with them. Gdziekolwiek są, oni są w nim, on jest z nimi w kontakcie. And we break every chain that has been stabbing people from loving one another,
które nie pozwalały nam się nawzajem kochać. Wszystkie blokady, które i łańcuchy, które nie pozwalały doświadczać nam miłości. Every time we try to solve our problems by our own power, Lord, break those chains that we may depend on you. Everything that made us dependent. Wszystko zrobić o własnych siłach. Outside your power, we reject them now, and we invite you to come in every situation that we faced in our lives, and bring a healing and transformation. Consecrate us to yourself, Lord. I uświęć nas. Number three. Take your journey again. Continue talking to Jesus Christ. Wyrusz w podróż znowu i dalej rozmawiaj z Jezusem Chrystusem. He continues to say, "What do you want me to do for you? Do you think I can heal this? Do you think I can help you? Zrobić? W czym mogę ci pomóc? Co mogę uzdrowić? Do you want to be healed? Do you want to grow higher? Chcesz się być uzdrowiony? Chcesz być wyjść wyżej? I don't condemn you. I have come that ja you may have life. Ja cię nie potępiam. Przyszedłem, żebyś miał życie. Do not be afraid. I'm with you. Nie bój się. Jestem z tobą. And we experience that love. I doświadczamy tej miłości. We refuse every lie that has been. I sprzeciwiamy się każdemu kłamstwu, które zostało wypowiedziane nad nami, że nie możemy przebaczyć, że nie możemy być zdrowi. Pozyskujemy swoje dobre zdrowie, swoje błogosławieństwo, swój pokój. Jesus, Panie, that we pozyskujemy can forgive others, tą moc. And we can be forgiven. Panie Jezu, Ty that nam we can pomożesz. Higher economically. Możemy wybaczyć we can pass exams. I może nam być wybaczone. And all our relationships can grow stronger and stronger. That the children can enjoy the love in the family and the parents can enjoy żeby the love in the family. Żeby dzieci cieszyły się miłością that marriages w rodzinach can be restored, i by rodzice that cieszyli się can miłością, come out and can, żeby smutek znikł. That the sicknesses we have can be broken, can żeby be destroyed choroby, by the presence of Jesus Christ. As his blood is flowing into us, so we break the power of those sicknesses that have been said that they are incurable. Które zostały orzeczone jako and anger to come out, replaced by joy, sadness, replaced by niech joy and peace. Ona się na ten smutek, na radość. And all curses that came i wszystkie przekleństwa, które because przyszły of occultism, because of z powodu misbehavior, okultyzmu. They will be aware and we are blessed people. We take the blessings. My jesteśmy ludem błogosławionym i przyjmujemy błogosławieństwo. We will not hate ourselves. Będziemy we will not hate szli others. Do przodu, we will nie będziemy not siebie count ourselves nienawidzić. Too low. Because Jesus, you are high in our lives, and you are higher than every sickness. So we break every chain that has been tying us from a journey, from growing higher and higher. Każdy łańcuch zostaje zerwany, a my wzrastamy coraz wyżej. Number four. Continue to talk to Jesus. Mów dalej do Jezusa. Have a conversation with him. Prowadź z nim konwersację. He has visited you. Give him, on cię welcome nawiedził. Him with words of welcome, powitaj many things. Go, wypowiedz słowa powitania. Let him walk among your family members. Niech chodzi w twojej rodzinie, niech się przechadza. Przedstaw family. Mu każdego członka twojej rodziny. The way they are, the way they are to you. Powiedz mu, kim oni dla ciebie są. Want to thank him for also people podziękuj who participated mu również za ludzi, in your life. Którzy uczestniczą w twoim życiu. All those who have helped you, your teachers, your, za wszystkich, którzy ci pomagali, your za twoich nauczycieli, za twoich rodziców chrzestnych, za kapłanów, those who are za tych, with. Z którymi pracujesz, którzy dają ci pracę. All those are God's instrument for your oni love. Wszyscy są narzędziami Boga, którzy pokazują ci miłość Boga. Twoi rodzice, twoi dziadkowie, twoja policja.
your doctors, twoi your lekarzy nurses, i pielęgniarki. God has passed his love through all this. Bóg przez to wszystko przekazuje ci swoją and miłość. You want to forgive yourself? I chcesz przebaczyć sam siebie, sobie. Number five. Talk to Jesus again. Mów znowu do Jezusa, patrz na Niego. Lord, we see you on Calvary, Panie, taking widzimy all Cię our na Kalwarii, problems, gdzie bierzesz wszystkie sins, nasze problemy i grzechy i każdy nasz ból, taking every sickness, every gdzie problem, bierzesz każdą naszą chorobę us, i Panie, uwalniasz nas. Moving us from curses, wyciągasz nas z przekleństw. Enclosing us with your glory. I otaczasz nas swoją chwałą. Receiving all our relatives who died and przyjmujesz wszystkich presenting naszych them to the Father for którzy zmarli. We lift them all to you. Przyprowadzamy, Panie, do Ciebie wszystkich naszych zmarłych. Fill us with the love we have missed from nas all our relatives miłością, who died. Miłością, której nam zabrakło od naszych zmarłych krewnych. Replace sadness that we got when they died. Replace it with joy and peace. Zamień smutek na pokój. You take care of the orphans. You take zajmij care się sierotami. Of the widows and widowers. Zajmij się wdowami i wdowcami. Increase our faith. Przymnóż nam wiary. And we break with every anger that has built itself in our hearts. I zrywamy z każdym gniewem, który budował się w naszym sercu. How do you want to see your home? Tell him how you jaki want to see your home. How you want to dom, see your brothers and sisters, mu, your wife, your dom. Husband. Jak chcesz, żeby wyglądał twój mąż, twoja żona, twój brat, twoja siostra, twoi rodzice? Jak ich widzisz? Dziękuj za każdego w swoim domu. Dziękuj też za swoich teściów. Oni też są twoją rodziną. Dziękuj za przyjaciół. All the people you work with to break through za also ludzi, z którymi for pracujesz, those who have no jobs and również jobs. Przełom dla tych, którzy nie mają pracy. To thank him even for the little job that has begun to be. Dziękuj mu in, nawet za tą that you are using małą pracę, która zaczyna się w twoim życiu, za te początki. Dziękuj mu. For our government. Za nasz rząd, for the opposition, za opozycję, that all are a gift and they will be transformed into leaders that love one another and that love their nation, that love you, another and that love their nation, na liderów, którzy kochają się nawzajem, united kochają by naród, you, the only i będą Savior, zjednoczeni the Lord, przez Ciebie, Panie, and, jedynego Zbawiciela. The outpouring of the Holy Spirit and i będą napełnieni rozlaniem się the Father, Ducha Świętego. Lord, a Ty bierzesz nas, Panie, do Ojca, który bierze nas wszystkich w ramiona i patrzy na nas as a generation of his heart. Jako na pokolenie według Jego serca. Keep on talking to the Lord. Rozmawiamy z Panem. Number six. Now make a summary of everything you want from the Lord. Teraz podsumuj wszystko, czego pragniesz od Pana.
And everything you want to thank him for. Powiedz mu też o wszystkim, za co chcesz mu dziękować. The walls are breaking. Bo wszystkie mury padają. Wszystkie blokady na twojej drodze padają. And you go back to your destiny. I wracasz do swojego przeznaczenia. Not looking behind, i nie patrzysz do tyłu, tylko zawsze do przodu. Idziesz przejąć swoje przeznaczenie, swój wzrost w świętości. Number 7. Yes, so clap for the Lord. We thank you. I glorify you. I praise you. That I take my journey. That I walk with you. I walk Panie, in glory. Glory. I receive your glory. Glory upon glory. Resurrection. Panie, moving in power. Moving in blessings. Twoja moving in joy. Moving się w radości, in blessings. In your power. In your love. Się, Panie, in successes. I will miłości. Succeed. I will continue odniosę to succeed. Sukces. I will continue to be będę victorious. In you there is life. Zwycięski. In you there is joy. In you there is życie, peace. W tobie jest in radość, you I am successful by your name, by your power, by your saving power. Imieniu, I have become a child of God. I am born again. I take Bożym. A new life. Nothing will put me down. Nowo. I will continue życie. To succeed in life. Nic I will continue to be your child. Będę I will continue to move with you. I will continue życiu. To succeed because Jesus you are Lord, because Jesus you are Savior, because Jesus you are my King, Panem because Jesus you heal me, because Jesus Królem, you give me the power to forgive. Shaka baba baba shia baranaya. Ora baba kashia baranaya. Ora baba shia baranaya. Shira baranaya. Shira baranaya. Shira baranaya. Shira baranaya. Shira baranaya. Shira baranaya. Oh Jesus, we worship you. Oh Jesus, we glorify you. Oh glory to God. Oh glory, glory, glory to God. Glory to God. Oh glory to God. Oh glory to God. Oh glory to God. Glory, glory, glory to God. We give glory to God. We say glory to you, O Lord. Mówimy, we say glory to you, Lord. Chwała Tobie, Panie. Glory to God. Chwała Tobie, Panie. Glory. Chwała God. Tobie, Panie. Glory to God. Chwała Bogu. Glory to God. Chwała glory to you, Bogu. Lord Jesus Christ. Chwała Tobie, I give Panie you glory. Jezu Chryste. All glory oddaję to you. Oddaję Ci chwałę. I will praise you. Wszelka chwała I will Tobie. Praise you all the days of my life. Only you are my lover. Only you are my peace. Tylko Ty jesteś glory to you, moją oh miłością. Moim pokojem. Chwała Tobie, Panie. Let's see how the hearts are listening to the Lord. Niech Twoje serce słucha Pana. Be drunk with the joy of upij God. Upij się radością Boga. The Lord is with you. Pan glory jest is z Tobą. Shining. You receive glory upon chwała glory. Chwała lśni, a Ty otrzymujesz chwałę pochwale. And let people not look and be scandalized when you see people are expressing what has happened in their hearts. I niech was to nie gorszy, jeśli ludzie pokazują, co się stało w ich sercu. They are not joking, they oni are nie just żartują, experiencing tylko doświadczają heaven. Nieba. Where the Lord is, there is peace. Tam, gdzie jest Pan, where jest the Lord pokój. Is, there is an abundance. Tam, gdzie jest Pan, jest obfitość. An abundance of life. Obfitość życia. And it's not the time to explain here that you are masculine. There is no masculinity or femininity. I to nie jest czas, all żebyś sobie children. Mówił, jestem mężczyzną. Ze mną nic się nie dzieje.
Wszyscy jesteśmy dziećmi Boga. I tu nie jest kwestia tego, że ktoś jest dojrzały, a kto nie. Wszyscy jesteśmy dziećmi Boga. I modlimy się o przełom u mężczyzn. Dotknij, Panie, mężczyzn, te ich smutne twarze. We pray for a breakthrough in the men. Modlimy się o przełom u mężczyzn. A breakthrough in all those who are saddened by various sicknesses. U wszystkich tych, którzy są zasmuceni przez różne choroby. Let the legs that have been paralyzed begin to dance with joy. Niech sparaliżowane nogi zaczną tańczyć z radości. The eyes. Oczy. To open the ears. To open. Niech się otworzą uszy. Niech się otworzą. The pressures to go out. Nadciśnienie niech zniknie. The headaches to be free. Bóle głowy niech odejdą i głowy niech będą wolne. Cancer to break. I rak niech się przełamie. The livers to be clean. The kidneys. I wątroby i nerki niech będą czyste. The miserable one to begin laughters. A wszyscy, którzy są smutni, niech zaczną się śmiać jak nigdy dotąd. The widows to laugh with joy. Wdowy się śmieją z radości. The depressed to be free. Ci, którzy byli w depresji, są wolni. Those who have never had the voice to sing, let their voices open. They will Ci, którzy nie umieli śpiewać, niech zaczną śpiewać. Niech śpiewają nową pieśń. Let the babkas also smile and laugh. Babcie niech się zaczną śmiać na chwałę Pana. The men, the grandparents, i wszyscy dziadkowie. The grandfathers. Dziadkowie. The joy of the Lord is our strength. Radość w Panu jest naszą siłą. We will shout for joy. We will shout Będziemy for krzyczeć we will shout z radości. For Będziemy krzyczeć z radości uzdrowienia. The lonely, let them know that they are loved. Samotni, niech wiedzą, że są kochani. The rejected, let them know they are not rejected. Odrzuceni, niech wiedzą, że nie są odrzuceni. Let them rejoice in the house of God. Niech się cieszą w domu Boga. Let the children dance in the house of the Lord. A dzieci niech tańczą w domu Pana. Let those who are blocked by satanic powers, the oppressed, be free. It is freedom. A ci, którzy są w mocy szatana, w opresji, ci są wolni. Jest moment uwolnienia. Let the priests rejoice. I niech kapłani się cieszą. Let
Hey, all the chains are breaking. I wszystkie łańcuchy no pękają. Już nie ma więzienia. Jesteście wolni. Już się skończyło. Thank you, Lord. Dziękuję Ci, Glory Panie. To you, Lord. Chwała Tobie. The song of thank you. Pieśń dziękczynienia. Song of thank you. Dziękczynienie. But not thank you, Jesus, but another good song of thank you. Dobra pieśń dziękczynienia. We can stand. And always face Jesus. Let your everything you do look at Jesus. He's the one to be worshipped. And we now we want to lift Jesus higher.
than everything, than all the sicknesses, than all the problems, than all the joy. Jesus is higher. A teraz chcemy wynieść Jezusa jeszcze wyżej niż każdą chorobę, każdy problem, każdą trudność. On jest wyższy. Higher, lift Jesus higher. Wyżej, podnieś Jezusa wyżej. Higher, lift Jesus higher. Higher, lift Jesus higher. Wyżej, podnieś Jezusa wyżej. Okay, let's try English. Higher. Próbujemy po angielsku. Higher. Higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. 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 Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. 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 Lift Jesus higher. Lift Jesus. No, you lift. You must lift him. Podnosić go Jesus wyżej. Higher. Podnieś go wyżej. Higher. Higher, lift Jesus higher. Higher, lift Jesus higher. Higher, lift Jesus higher. Higher, lift Jesus higher. Higher, higher, lift Jesus higher. Higher, higher, lift Jesus higher. Oh Lord. Jesus higher, Poland, lift Jesus higher, lift Jesus higher, Warsawa, lift Jesus higher, all the cities, lift Jesus higher, lift Jesus higher, higher, all the wszystkie kobiety. All the women, lift Jesus higher, higher. Women. Kobiety. Higher, lift Jesus higher. All the girls, lift Jesus wszystkie higher. Dziewczyny. All the girls, lift wszystkie Jesus dziewczyny higher. Jezusa all the girls, wyżej. Higher, lift Jesus higher. Higher, higher, lift Jesus higher. All the men. Wszyscy mężczyźni. Wszystkie babcie. Europe, lift Jesus higher, higher, lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher. All the boys, lift Jesus higher, higher. Wszyscy ludzie! Wszystkie dzieci! All the children, lift Jesus higher, wszyscy aniołowie. Asian, lift Jesus higher, higher. Higher, lift Jesus higher. Higher, lift Jesus higher. America, lift Jesus higher. America. America, lift Jesus higher. Higher, lift Jesus higher. Higher, higher, lift
Wysoko w górze. As you lift yourself, as your Jesus is higher than everything in you. Teraz Jezus jest wyższy niż wszystko w tobie. And we ask him to release his precious blood upon I chcemy go prosić, żeby uwolnił swoją drogocenną krew nad każdym z nas. To clean us. Żeby nas oczyściła. To clean our homes. Żeby oczyściła nasze domy. To clean our bodies. Żeby oczyściła nasze ciała z każdej choroby. And there are people already healed who should be walking. Są osoby już uzdrowione i powinny zacząć chodzić. Please try. Proszę spróbujcie teraz zacząć chodzić. See where you have a bandage and you try to take it off. Zobaczcie, bo Pan chce zdjąć z was więzy. You don't hurry, you try and see where nie spieszcie your, się is... pomalutku, spróbujcie wstać. And people with chests now clean. Ludzie, którzy mieli problemy z klatkach piersiowych, one są teraz oczyszczone. People finding that the heavy heads are now light. I czujecie, że ten ciężar w głowie odchodzi. You begin to come to your senses. Macie lekkie głowy. And I pray, Lord Jesus, that modlę się, Panie Jezu, żeby każdy z nas tutaj doświadczył obrazu, który daje mu nadzieję. Let them see you żeby in a way they have never seen you before. Zobaczyli Ciebie takim, jakim nigdy wcześniej Cię nie widzieli. Yes, it seems there's still some cough somewhere. Lord, jeszcze Panie jest kaszel. In that cough uwolnij swoją drogocenną krew w tym kaszlu. Niech będzie oczyszczenie. And we renounce that cough, we renounce that sickness, gromimy we renounce that disturbance. Kaszel i gromimy te zakłócenia. And wherever you are, we a gdziekolwiek we jesteś, power, we command you to gdziekolwiek jest Twoja moc, nakazujemy Ci, żebyś był złamany i wyszedł. Yes, you have been killing our joy. You tak, come out. Zabijałeś naszą radość, więc wyjdź. Yes, everything that has been weighing on our lives. Wszystko, co nas gnębiło przez wiele lat. Problems and wszystkie problemy. And unnecessary medicines. Niepotrzebne lekarstwa.
Yes, more out. Jeszcze więcej, niech to wszystko wyjdzie. The pollution of the air. Wszystkie zanieczyszczenie powietrza. Yes, move out. Niech wyjdzie. The blood of Jesus cleanses us. Krew Jezusa nas oczyszcza. Everything that has been killing our laughter. Wszystko, co zabijało nasz śmiech. Restore our joy when we were very young. Odbuduj, Panie, naszą radość od momentu naszego dzieciństwa. And let it even be more. Niech będzie jej jeszcze więcej. The laughter from the heart, not from just the head. Śmiech z serca, nie z głowy. From the abundance of what we experience inside. Z obfitości tego, czego doświadczamy. And we pray that you give us i modlimy się, żebyś dał nam dar mówienia do Ciebie, Panie Jezu Chryste, tak jak dzieci, które są umiłowane przez Boga, umiłowane przez Ojca. Panie, uwolnij dar języków, aby ludzie modlili się do Ciebie i rozmawiali tylko z Tobą i doświadczali relacji miłości i mówili językiem dziecka. Yes, the gift of tongue, release it. Dar języków, uwolnij go, Duchu Święty. By your kindness, prosimy Cię. You teach us to pray. Prosimy Cię, dobry so Duchu Święty. The words we speak out, naucz nas się go modlić. Deeper to the heart of the tak, Father. By te słowa, które wypowiadały, szły głęboko do serca Ojca. By była to relacja serca z sercem. Yes, an explosion of joy. Eksplozja radości. And touch this area. They are not. Dotknij też, Panie, tamtej strony, bo oni na razie się tylko chichotają, a niech się upiją. They need to be drunk of your cała presence. Moja lewa strona, niech się upije Twoją obecnością. And up there. Tutaj też, u góry. Let the children also be drunk with the joy. I dzieci też będą pijane z radości. All your people will. Wszyscy Twoi ludzie niech będą napełnieni radością. And we'll praise you and we'll glorify. I będziemy Cię wielbić i wysławiać. What a joy it be in your house, Lord. Ale to radość, Panie, być w Twoim domu. Blessing. Ale błogosławieństwo. We will sing for you. Chcemy Ci śpiewać. The songs of joy and peace. Pieśni radości i pokoju. Release a gift of tongue from the abundance of that joy. Uwolnij dar języku, Panie, z obfitości tej radości. It's coming. Receive the gift ten of tongues. Ten dar nadchodzi. Przyjmij teraz dar języków. When you get it, you sing it. A kiedy go otrzymasz, wyśpiewuj go.
Don't be shy. If nie wstydź come, się. Take it. Jak On przyszedł, to otwórz usta. Yes, it's coming. Thank on you nadchodzi. For that gift. Dziękuję Ci, Panie, za ten dar. Wait, the Lord is giving you that gift. A ci, którzy go jeszcze nie mają, czekajcie, Pan go wam daje. Wypowiadaj to tak, jakbyś mówił różaniec. Put it in a song. Niech to będzie pieśń. Yes. Those of you who have got that gift, follow that music and put it in that music. Niech podążają za tą muzyką. Receive the power to pray with the heart. Przyjmij moc modlitwy z serca. Amen. We clap for the Lord for what He has done for us. Zaklaskajmy dla Pana za to, co dla nas uczynił. Okay. Let us say this last prayer. Let us kneel if you can. If you can, let us kneel. And then the Lord will bless us afterwards. Jeśli ktoś może, to niech uklęknie. And it is, we're going to finish with Psalm 41. Zakończymy psalmem. And King David, the man who experienced Król Dawid, który doświadczył God as a compassionate God, Boga jako Boga współczującego, forgiving with tender love, przebaczającego czułą miłością. He looked at Jesus Christ, on at, podniósł at God. Jezusa Chrystusa. He looked at God the Father, patrzył na Boga Ojca, dressed in glory as we are seeing His glory in Jesus Christ, który był w chwale i my patrzymy też na Jego chwale, chwałę. And He said, i powiedział, blessed the one concerned for the poor. Blessed. Szczęśliwy ten, kto myśli o biednym. On a day of misfortune, the Lord delivers him. W dniu nieszczęścia Pan go ocali. Let us do the same. Blessed the one concerned for the poor. Szczęśliwy ten, kto myśli o biednym. On a day of misfortune, the Lord delivers him. W dniu nieszczęścia Pan go ocali. The Lord keeps and preserves him, makes him blessed in the land, and does not betray him to his enemies. Pan go ustrzeże, zachowa przy życiu. Uczyni szczęśliwym na ziemi. The Lord sustains him on his sick bed. Pan go pokrzepi na łożu boleści. And you turn down the beddings wherever he is ill. Podczas choroby poprawi całe jego posłanie. Even I have said, ja mówię, Lord, take note of me. Hear me. O Panie, zmiłuj się nade mną, uzdrów mnie. Although I have sinned against you.
bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. My enemies say bad things against me. When will he die and his name be forgotten, they say. Nieprzyjaciele moi mówią o mnie złośliwie. Kiedyż on umrze i zginie jego imię? When someone comes to visit me, he speaks without sincerity. A jeśli przychodzi któryś odwiedzić, mówi puste słowa. His heart stores up malice, when he leaves, he gossips. W sercu swym złość gromadzi. Gdy tylko wyjdzie za drzwi, wypowiada ją. All those who hate me whisper together against me. They imagine the worst about me. Szepcą przeciw mnie wszyscy, co mnie nienawidzą. I obmyślają moją zgubę. They say he has had ruin poured over him. That one lying down will never rise again. Zaraza złośliwa nim zawładnęła i już nie wstanie ten, co się położył. Even my trusted friend who ate my bread has raised his heel against me. Nawet mój przyjaciel, któremu ufałem i który chleb mój jadł, podniósł na mnie piętę. But you, Lord, take note of me to raise me up, that I may repay them. Ale Ty, Panie, zmiłuj się nade mną. Dźwignij mnie, abym im odpłacił. But this I will know you are pleased with me, that my enemy no longer shout in triumph over me. Po tym poznam, żeś dla mnie łaskawy, gdy mój wróg nie odniesie nade mną triumfu. I want to bring to your attention that this enemy is not a human being, but chcę wam zwrócić uwagę, że ten wróg to nie człowiek, tylko diabeł. In my integrity, may you support me and let me stand in your presence forever. A ty mnie podtrzymasz przez wzgląd na mą prawość i umieścisz na wieki przed Twoim obliczem. Blessed be the Lord, the God of Israel, from all eternity and forever. Amen, amen, amen. Blessed. Błogosławiony Pan Bóg Izraela od wieków aż po wieki. Amen, amen. Glory be to the Father, chwała Ojcu, and to the Son, i Synowi, and to the Holy Spirit, i Duchowi Świętemu, as it was in the beginning, jak była na początku, is now and ever shall be, teraz i zawsze, world without end, i na wieki wieków. Amen. Amen. Now the Lord is going to bless us. A teraz Pan nam pobłogosławi. And we are not going home with curses. I nie pójdziemy do domu z przekleństwem. Glory to God. We are singing the glory of God as He blesses us. Będziemy śpiewać chwałę Bogu, kiedy On nam będzie błogosławił. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej,
abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Wolność.